Jamaah takziah yang saya hormati, istimewa kepada keluarga almarhum Mani yang sedang berduka. Pertama-tama, di dalam kesempatan ini saya ingin sampaikan sebagai pappakasse nennia pappasabbara lao ri anakki keluarga. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna seddi hadis qudsi, "Ma li abdil mu'mini indi jazaun idza qabidtu safiyahu min ahli dunya illal jannah." De'gaga pamale'na atakku mateppe'e narekko uwarekkengngi to rifojinna ri lino. Summa ihtasaba, nainappani sabbara, ikhlas, tarima iyaro paccobaku naseng Puang Allah Ta'ala, de'gaga pangale'na sangadinna suruga. Jadi saya minta kepada Ananda, keluarga almarhum, marilah kita terima cobaan ini dengan sabar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. De'gaga masero sipatu ipakkoli-koli narekko natujuki siddi paccoba, musibah, apapun bentuknya, iyanaritu pamegai baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikkeng pole manekki ku Puang Allah Ta'ala, ikkeng napunnangiki Puang Allah Ta'ala, kemudian ikkeng narekko naratteni wettu acco pura napattentu Puang Allah Ta'ala, lisu matokki lao ri alena. Iyanaro sebagai pappasabbara. Memang iya matengnge termasuk cobaan berat. Di antara beberapa cobaan nabbereng Puang Allah Ta'ala, paccoba amatengnge na maware ladde irasakan. Magi nasaba iyatu narekko keluargaewe mate, de'na gaga harapan sitaki, de'na gaga harapan lisu paimeng pada biasa. De'na pada ero narekko waramparatta icoba, para'na otota, kecelakaan, wedding mai padecengi. Ya. Iyare'ga tanetta-tanetta de' najaji, ya taungnge mungkin taung berikut duppa madeceng. Tapi narekko keluarga, anak, tomatoa mate, de'ni gaga, mappakkoyaro. De'na natu sita kecuali matu narekko lesui pammasena Puang Allah Ta'ala, ya, siruntu maneng mokki pemeng ri alam barzakh. Itulah yang pertama. Kemudian di dalam kesempatan ini, karena saya tahu persis bahwa almarhumah ini metta kasi malasa, ya perlu dipakesingi utamana anakku, makkeda iyatu tauwe narekko malasai, na ri wettunna malasa, engkami sabbara tarima ero lasae ero, yaddampengeng maneng dosana. Pakkalebaraki gare narekko engka care-care macarepa, narekko meli paccingi, sessa pa tu yolo. Na iyanatu passessa'na tauwe to mateppe'e, narekko meloi Puang Allah Ta'ala paccingi atanna nainappa mate, naengka dosana de' nasempa matobakengngi, engka dosana de' nasempa naddampengeng Puang Allah Ta'ala, maka dia berikan cobaan berbentuk penyakit. Tau kasi di hadis ini makkeda, de' gaga tuju koro seddi tau, apakah bentuk sarra ininnawa, cobaan maramparang, cobaan lasa, illa kaffaratun. Engka manengmi mancaji pallolo dosa. Yang penting, meloko ridi, narekko engka lasa ibolai, engka lasa tujuki, abburaki, kemudian aja tapaja pamegai yasengnge istighfar. Insya Allah maringan tu. Iyatu narekko iya bettuanna mita ka to malasa, degaga wappatu-patukeng, tobaki. Ingerang manengngi ro asalatta ninappa tatoba, insya Allah maringan, maringan itu. Sa memang akkatana Puang Allah Ta'ala, na melo patalingaki, melo bettuanna, bekkicarana na wedding talinga tau ye. Ningarangi dosana natobakengngi, insya Allah narekko mappakkero cara malasa, mate ko tu digongkata mapaccing. Kemudian yang ketiga, Idi engka hadere, apalagi ananda koreka nasaba maitta ro kasi napaddokko tomatoanna, kade Nabitta, nigi-nigi tau ana piara-piara madecengi tomatoanna tempona macoa, piara-piara madecengi tungka-tungka madecengi tomatoanna tempona malasa naruru mate, maka makkeda iyanatu laleng maromo nattama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, idi engka pura tungka-tungka madecengi tomatoatta, insyaallah itu jalan mudah untuk memasuki surga na Puang Allah Ta'ala. Jadi, itu adosangnge nennia appedecengko tomatoangnge, erat keinginannya dengan kematian. Makkedai anre gurutta, narekko meloki malomo amatingetta, aja tamadoraka ki tomatoa, nasaba iyatu maladde tu matu. Ada satu kisah nanti saya mau sampaikan ini. Engka seddi sahabat, tempona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yaseng Alqamah. Ya, ini satu riwayat ini, Alqamah. Iyaro Alqamah nakenna lasa masero, sehingga terjadi naza, sehingga naza madanni. Na metta ladde'ni madang, de namelo leppe nyawana, metta ladde. Jadi, iyaro benena Alqamah mutusu'ni seddi tau lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kelokko ko mupadangngi surona Allah Ta'ala makkeda, engkaro Alqamah ki bolana, mettani malasa, mettani madang, na disisa nulle si. Depa, depa nengka tima sessa karena dinna. Jadi, iyaro Nabitta, apa sahabat nautusu, termasuk Bilal, pabbanna. Yang kedua Ali bin Abi Thalib, marittunna. Kemudian Salman, kemudian Ammar, apa sahabat. Kede sahabatku, lokko ko mita gare keadaanna Alqamah. Madanni tu, magi namasessa. Jadi, lokkani roppai sahabat, iyaro sahabat e muttama, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Mattamani. Aga tindakanna ero sahabat e? Dia tuntung untuk membaca kalimat la ilaha illallah. Itu narekko sakara'ni tauwe atau malasa saroni tauwe, jadi mangke sakara, apa itu ko sakara'ni tauwe, dena tu namainge, artinya ada kurang sadar lah. Sebelum sakarat, tuntunglah, laqqinu mautakum bi kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Iyaro Alqamah takkancing iyaro timunna, de nawedding nakuada, takkancing. Terkunci lidahnya, tidak bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Apa ni laleng de mungkin, de nulle. Jadi makkeda Pangulutta Ali bin Abi Thalib, "Eh Bilal, lesuko padangi Nabitta, iya masalah." Kadangka koro sahabat taro melo mate, disisa nulle puade kalimat la ilaha illallah. Susah, terkunci lidahnya. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam nakkutanangi akki Bilal makkeda, "Loko gare mucekkengi Bilal, iyaro tauwe tuo mopi ka tomatoanna?" Ternyata Bilal bolak-balik. Nakkutanai benena Alqamah, iyaro Alqamah tuo mopi ka tomatoanna. Kede mate ni ambo'na, indo'na mani tuo, tapi indo'na macoa toni kasi. Nategi monro, nasadena sibola, mabela kamponna, mabela pole koro. Ya, lesuni Nabitta padangi, makkeda, "Surona Allah Ta'ala, purani yakkutanang, mateni ambo'na ero Alqamah, tapi indo'na tu macoani." Makkeda Nabitta, "Lokka ko mollirekka indo'na, sellengekka." Jaji ero Bilal nasappa, naruntuk bolana indo'na Alqamah, makkukkue nasellengki Nabitta, narekko tullemi jokkaiwe alena, battua narekko tullemi jokkai, naduppeki Nabitta. Iyami narekko de tulle, alena melo engka. Alena Nabitta ero. Nasakuna le jokkai, ya jokkai. Karena ada masalah penting ini. Masalah anaknya, de nulle puada la ilaha illallah. Jadi makkeda ero indo'na Alqamah, de nawedding, insyaallah. Wakangkulle itu kalamanna mattakkengnga, ya pella. Surona Allah Ta'ala. Jaji ero indo'na Alqamah berhasil datang mendatangi Rasulullah. Mataru tudang ri olona Nabitta sallam. Ya. Makkutana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Iko na indo'na Alqamah?" Makkeda, "Iye." "Ako tongenna loka tanaiki. Engkaro anakmu mada masessa. Aga memang maga ibadana ero anakmu?" Makkeda, "Makessing sempajanna, surona Allah Ta'ala, passempajang. Pabbere jama, pappuasa. Amalannya bagus." Jadi makkeda Nabitta, "Naiko maga hubunganmu sibawa indo'mu?" Makkedai indo'na Alkama, "Oh, de', mabaccika ko anakku, magellika ki anakku." Makkeda, "Magi mumagelli?" Keda, "Ero anakku sisenna pura pabbene, de' najampangka, benena mani bawang simata naurusu." Iyana. Magelli ero, magelli indo'na. Jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam nasiasaki ero tomatoa. Jadi napadangi Bilal, "Eh Bilal, padangi sahabat e, napaddeppungeng aju. Paddeppungeng ko aju maega." Jadi makkutana indo'na Alkama, kada, "Eh, surona Allah Ta'ala, magi nengka aju melo paddeppungeng?" Kada, "Ero anakmu melo ka tunui. Melo ka tunui. Lebih baik bettuanna ya tunui ke lino daripada sori monro ditunui Puang Allah Ta'ala, madoraka anakmu ke riko." Jadi makkeda indo'na Alkama, "We, de' tu nalemmu nyawaku kasi itunu anakku ke yoloku." Maka iyako nalemmu nyawamu, addampeng anakmu. Tapanakkani limanna indo'na Alkama, "Ya Allah, wapisabbiang ku surona Puang Allah Ta'ala, iyaro dosana anakku addampengeng manenni, manyameng na pe makkasi anakku." Jadi makkedai Nabitta, "Ya cocok ni pale." Dia terjadi tunu, "Bilal, jokono gare mita keadaanna Alkama." Maga. Kamu mabbonga-bonga indo'na maddampeng, de' nattongeng-tongeng. Matu masiri mi kia, adanna Nabitta. Ya, ternyata Bilal nappi mangolo ki wetangengna, naengkalinga memanni Alkama nabaca, "La ilaha illallah." Maladde tanpa dituntung, "La ilaha illallah." Jadi aga ipahakku e, maka itu ko to madosa, ko to mate, ko to lo mate maressa. Nasaba nigi-nigi tau baca la ilaha illallah paccappureng ara namate, ijamin muttama suruga. Jadi sedikit-sedikit pelajaran, makkeda tu narekko maladde lasanna tauwe, talalengi la ilaha illallah. Tapi aja namape, asal purani nabaca la ilaha illallah, pakkuni ro yolo. Narekko engka sibicara, nabicara lain selain anu, kalau lagi memang. Tapi yakko dena gaga bicara monrina la ilaha illallah, purani tu, iyana tu malah paccappureng ada. Ya, begitu. Pak, mega to, to, dena baca tena pakkoli-koli. Aja matekko bawaki. Asal purani nabaca la ilaha illallah to madangnge, amakkoni mite jagai. Yakko pura mannanna lai, lalagi memang. De, Pak. De tu nale paccappureng ada tu. Yami yakko pura napada la ilaha illallah, naluru bettuanna dena natalinga, makkoni tu. Makkoni tu. Ya, nasaba purani napada. Nasaba itu narekko iya masai tadi Puang Allah Ta'ala, ya itu kesempatan yolo mengucapkan kalimat la ilaha illallah, kemudian dia nampa diala kesadaran nasaba ya tu sakaratul maut. Narekko engkani nyawae akki galaggae, maruboni di galaggae, dia natu namuake padang. Nasaba iyaro pakkitanna de'na nakkilino monro. Naitani iyaro anu melo nangujui. Ya, iyana taganggui, iyana taganggui. Bahkan mega wita, bakkunero kurang-kurang pengalaman. Menre'ni galagga'na tauwe, de' mana paja nempus. Itu mengganggu itu. Taga alaini empusna. Ya. Ya, nasaba sudah kan, sudah sakarat. Kalau orang sudah sakarat, aku mau dibawa ipegau, tabacangi Akorang, tabacangi surah Yasin, supaya setan tidak mendekat mengganggu mereka. Sebab itu, naibaca Yasin, ibacang Akorang itu to madangnge, itu kita bantu. Nasaba ada satu riwayat mengatakan, yaitu narekko madangngi tauwe, sininna tentarana ibellisi, anggotana ibellisi, algojona ibellisi, nakarahkan semua. Bagaimana mengganggu calon si mayit ini? Pekku carana naganggu itu madangnge. Bagaimana gangguannya? Dia menghalangi mengucapkan la ilaha illallah. Nah, ina tu mega tau mate, ilalengi la ilaha illallah, matu pinahau. Lai matu pinahau. Magi najilainna tau, nasaba itu gangguan setan. Nah, bagaimana menguri setan ini? Baca Al-Quran. Salah kumbasi surah Yasin atau surah-surah lain, sembarang. Yang penting kita baca Al-Quran. Setan yang ada di sekitar itu untuk mengganggu mereka tidak bisa. Terhalang karena oleh bacaan kita. Ya, itulah narekko engka tau madang, tabacangi surah Yasin, yakko purani tau katalalengi kalimat la ilaha illallah siseng, na de'na gaga bicarana lain tapakkoniro. Nah, taita mani keadaanna bawang. Saba kutoli tu monro rita pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyatu narekko to manyameng ya matena te malomo rita. Pa harus ero pernapasangnge mede' taccede, taccede, taccede. Ya. Sininna to lebih ke hadir. Jadi itu kaitannya dengan adorakang ke tomatoae. Sehingga dalam kurang lebih saya kira terakhir ini, makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko narattini tomatoammu umuru macoa. Nah, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Ya, berikutnya dibaca. Narekko macoani tomatoammu naseng Puang Allah Ta'ala, aja lalo kasi makkada-kada sumpe ki olona. Aja to gerak-gerak'i. Nasaba itu narekko mawatangi tomatoe, malolo mopi tomatoe, degaga anakna warani gara'i. Tapi yakko madodoni tomatoe macoani, kuni tu mau dirita, sangke napadangi indo'na. Mana kaje tomatoa makkoe? Coba apa aja manenna. Iyaro bangsana maneng bicara madoraka bangsana. Sabbaraki, makko memang nasogaki Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko mauluni tomatoe, de naga, mappakere-kere ni, napancing ni, aja, aja mugarai. Calowoi bawang. Akkada, "Qul lahuma qaulan karima." Adanna Puang Allah Ta'ala, abbicara madeceng, calowoi. Ya, aja tagara-garai, aja to makkada sumpe ri olona. Ya, na idi mega terjadi. Ko macoani tomatoatta sangke'ni melo ipadangi, mabbicara bawang kasi aja mpi mette'ko. Dia misseng, ya. Ya mana ro bicara makkeda dosa ya. Iyaro ya wala tanhar. Wa qul lahuma qaulan karima. Dan dia elo doangi tomatoammu, "Rabbirhamhuma kama rabbayani sigara." Dalam Al-Quran itu, suratul Al-Isra. Aga parellu doanna tomatoa, Puang, addampeng kasi tomatoakku. Warhamhuma, amasei tomatoakku. Kama rabbayani sagira, pada toha namasekku nennia ri wettukku biccu. Nah, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau massempajang, setiap massempajang lima wettu, simata nello doangngi tomatoanna, yaddampengengngi dosana, yaddampengengngi dosana tomatoanna. Coba. Tomatoatta mi yello doangeng, macce tokki idi naddampengeng Puang Allah Ta'ala. Itu hadis. Nigi-nigi pannennungengngi, simata mello doangngi tomatoanna ri wettu purana massempajang, yaddampengi dosana tomatoanna, yaddampengi to dosana alena. Jadi, welo kuridi, setiap puraki massempajang, ancaji mettoni wiri. Manu, kada, Puang, addampengi, "Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira." Atau makkaki, "Allahumma ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira." Puang, addampengekka, addampengette to pajajakku. Amaseika, amasei to pajajakku. Pada toha namasekku wettukku biccu. Coba amalkan ini. Insya Allah kutamalkan iro, senantiasa tomatoatta diampuni dosanya, kemudian idi macce to yaddampeng. Bahkan makkeda anre gurutta, narekko icallai tomatoatta ri laleng kuburu, naluri bacang Akorang, ikiringi surah Al-Fatihah, iyalo doang, paja diolo dicalla. Tentu fungsina ya doata, utamanya anak yang penting. Ya, saya kira ini yang saya sampaikan sedikit kaitannya siba adorakang ko tomatoangnge. Pak, insya Allah, narekko engka mokki tungka-tungka madeceng tomatoatta, pakalebbi tomatoatta ri wettu macoana, apalagi narekko malasani, muare iyaro laleng malomo, muttamaki suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyatu narekko engka to pura tungka-tungka madeceng tomatoanna, ti malomo tu ibadahna. Puang Allah Ta'ala pattuju. Karena ada jasa, engka amala'na nakkitangi Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko engka to madosa ki tu pajajianna, Puang Allah Ta'ala malengngi patunjuk, de nengka dosana, ti masukkara na pegau yasengnge deceng. Mabela pole ri yasengnge deceng. Magi nasaba madosa ki tomatoanna. Makanya Nabitta, ridallahu fi ridal walidain, terakhir ini, wa sakhatallahu fi sukhtil walidain. Riona Puang Allah Ta'ala taggattung ri riona to pajajianna. Ya, narekko engka tau simata marennu, marennu, mario to pajajianna, insya Allah marennu to Puang Allah Ta'ala. Ya, narekko engka tau simata yagelli ko tomatoanna, de napaja masussa tomatoanna, makkototu Puang Allah Ta'ala ridi, magelli to ridi. Sekira inilah yang saya sempat sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita sekalian. Mari kita mengambil hikmah apa yang terjadi di keluarga ini, bahwa yang namanya kematian itu pasti. Insya Allah, mate manekki matu. Kullu nafsin za'iqatul maut, yang mana mati nyawa mate maneng, maka pada sadiaki. Bagaimana kita siap mati adalah persiapkanlah amal-amal untuk jadi bekal nanti di hari kemudian. Mari kita berdoa bersama.